Apo? Pitih den lah habih. Habih? Doraemon makan durian, 50 M den agiah, kama kau paian? Shopping lah nye. Shopping ka shopping je kecek kau, den lantiang kau ka bawah tu. Lantiang lah, dak takuik ge den doh. Hani den ado nan ka manyambuik di bawah. What the hell, man? Apaan tu? Selingkuh kau? Lah samo lo jo talua mato sapi mah, ayam nan batalua, sapi nan dapek namo. Aden nan magiah biaya, inyo nan maabehi. Hati aden ko, dari dulu saketek alah jo dak pernah ado hati untuak waang doh. Waang se nan mangaja-ngaja den dari dulu. Lai jaleh dek ang tu. Tu baa kok amuah se kau jadian jo den dulu, ha? Waang tu dek anak urang kayo.